Bawa ikin. Basuan na ba? Taro yan! Ikaw na walang! Ikaw nga wala ka rin eh. Iyan! Mga chiyang! Taroy! Anh chế đang có đuổi gì lên. Awas dulu. Ini tegak ke sini ya. Bagi banyak sebenarnya.
balikin deh. Hah? Ya. Lagi ke bot? Jalan kayak sawi. Nah, nomor nah. Nah, nomor deh. Nah, iya dah.